Штодня кінолагі Шклоўскага аддзела дэпартамента аховы Міністэрства ўнутраных спраў Рэспублікі Беларусь разам са сваімі чатырохногімі таварышамі па службе дапамагаюць захаваць парадак у горадзе. Зусім нядаўна ў раённым аддзеле з'явіўся новы супрацоўнік. Пра яго і не толькі наш наступны сюжэт. Гэта Аксель, яму яшчэ няма і года. Ён толькі трэніруецца, каб стаць службовым сабакам. Разам з міліцыянерам-кінолагам Міхаілам Шурпілёвым яны зусім скора будуць выязджаць па трывожным выклікам, удзельнічаць у затрыманні злачынцаў і пошуку людзей. Собака появилась около 5 месяцев назад. Дали ее нам в возрасте 5 месяцев. Служебную собаку содержу по месту жительства. Всегда нужно заниматься, всегда уделять внимание. Тренировки должны быть ежедневными. Привыкание собаки должно быть в первую очередь. Гулять постоянно с ней нужно. Кормить, чесать. Вычесывание обязательно тоже. Очень собаки любят. Аксель — нямецкая аўчарка, для службы выкарыстоўваюць менавіта гэтую пароду. Сабакі такіх службовых парод валодаюць сілай, вострым нюхам, інтуіцыяй, адвагай і вернасцю чалавеку. Чатырохногія — гэта не толькі калегі, але сапраўдныя сябры для міліцыянераў-кінолагаў. Пагадзіцеся, калі чалавек не любіць сабаку, як тады знаходзіць з ёй агульную мову? Жывёла выдатна разумее і адчувае, калі яго любяць. Это очень хороший друг. Это у меня вторая уже собака. У меня две сейчас. Трэніроўкі для сабак праводзяцца рэгулярна. Яны ўключаюць у сябе агульны курс, стандартныя каманды сядзець, ляжаць і гэтак далей. І спецыяльны курс праца па следзе, выбарка рэчы, затрыманне. В департаменте охраны, в частности в Шкловском подразделении охраны, служебная собака нужна для того, чтобы заступать ежедневно в наряды с милиционерами-кинологами. В ходе несения службы при выбытии по сигналу тревоги, также на административное правонарушение милиционер-кинолог всегда экипируется собакой для пресечения преступлений и административных правонарушений, а в случае необходимости применяет собаку для задержания преступника. В Шкловском подразделении охраны в штатной численности состоит 4 собаки. В настоящее время имеется три собаки, из них две собаки возрастом по 8 лет и одна молодая собака, щенок, до года, ей в настоящее время 11 месяцев. Сабакі вельмі часта дапамагаюць раскрываць злачынствы, не атрымліваючы за гэта прэміі і грамат. Для іх значна важней адабрэнне і пахвала іх гаспадароў, з якімі яны кожны дзень выходзяць на нялёгкую, а нярэдка і небяспечную службу.